Hello guys, good morning everyone. Welcome back to the TS Explore Tiprasa YouTube channel. Nai tongnai viewers no hai hai jotono no kwtal video love sokiro. Tini hingkhe morning shift duty phaijak tabuk. Iko duty tabuk je samung rok khaijaknai tongmani motamoti khai tabuk hingkhe achuklai tongo. Tabuk hingkhe wait khlai tongo chwng. Order je somoyo TV phainai, tabuk hingkhe no order ri rohornai. Tabuk order kwrwini bagwi no kisa sa jora manwi. Tabuk hingkhe video khainani bo jora manwi tongo, aboni bagwi khai tongo. Chini o kisa no kwbangma jagani borok tongo, Tripura hasteni, chini Tripurasa rok bo tongo, hingkhe Assam hasteni bo tongo, hingkhe Odisha ni tongo, Bihar ni tongo, kwbangma jagani tongo. Jotono chwng nok khungsa o tongmani haino hwnwi hingkhe. Guys, yang hingkhe onion cutting chengwi tongo, iko obo hingkhe onion ring cutting khai tongo tabuk. Iko yang hingkhe narikal bokhorok nai tongo tabuk. Iko yang hingkhe chini section. Obo hingkhe fryer section hwnjago. Iko kaisa order phaikha TV o. Packet chicken tabuk rimano hornai. O yang phai tongkha. Chorizo bread. Iko yang hingkhe main course do. Yang hingkhe chini tawa section hwnjago. Iko obo hai. Guys, tabuk hingkhe TV o order phai tongkha. Order rima rwgranai. Video khainai tabuk jora kwrwi. Puila swkang tabuk Maggi chicken phaikha kaisa TV o, tei kaisa jaga hingkhe chorizo bread phaikha.